Wieder čena dženstnišu demonstraciju, kak može so jedna web služba rično spoznavanja srpske riče tež na vašim ličaku instalovač. Za to je trebne jen program, kiš se menuje Docker, kiš vidite tule, a jen program, kiš se menuje Git Bash, kiš podpiruje ten program Git. Oboje programe dobre so odpovedne od toho, kak mač vaš ličak nastajene jako administrator uvest. Linki za sčenjenja a instalaciju tih programov namakajče v opisovanju toho videa. Potem za mače programe instalovane obstarajče sebi tudi navod v srči pola GitHub. Tež tudi link namakajče v opisovanju toho videa. Upitajče se prenju linku, kopirujte ju a zadajte ju do Git Bash. V novo otvorenom radovaku uvesti prosto ten drugi komando za to, da bi se ten kontejner netko natvaril. Vzvolim ti tudi drugi linku. Zmenim na ten radovak. A zadam tu linku. Když by tuto kontejner prvný raz tvářit, může to rádi 10-15 menšin tráč, takže jsem já jen hýžo raz dotvářil, podle mě je to celé spíšně hotové. Nětko kopírujte a zadajte tecíče komando za to, že by se tuto kontejner a tuta web služba s tím uvěděla. No, tuhle je tecíče komando, zadám to do Git Bash. A netko te rečne spoznavanje jako web služba hižo beži. Služba je netko dostupna na vašem ličaku pod šivovacim linkom, kiš so vezatež namaka v opisovanju toho videa. Vi vidite, če tu je navarnovanje, kiš možeče akceptovač, takaž je to jedna služba, kiš na vašem ličaku beži a nic veseči. Dovolte netko prosím přístup k jenom z vašich mikrofonů a netko lampa čaká na vaše komanda. Spýtame to raz. Lampa zasvěč so. Zelenou barvu prosím. Přeju vám netko veľa veselé při vyprovovaniu.